Ini puncak sihir lah. Udah kita masing-masing puncak sihir nih. Yang pertama sekali ini punca berlakunya sihir ini kalangan manusia ini lah. Yang pertama sekali adalah dengki. Dengki di mana? Di pejabat pun ada. Sesama sihir-sihir yang ada pakai-pakai sini itu pun nggak boleh dong. Di perut-perut tuh. Oh, jin tuh. Ada jin yang diukat jimat tuh. Filipin paling banyak tuh saya tengok. Yang diikat di mana tuh? Diikat di perutnya tuh. Tangkalnya itu, Filipinnya juga sana tuh. Kemudian diikat di sini, di sini. Ingko. Sebagai pendinding diri. Tidak boleh doang, mesti kena yakin dengan Allah. Jadi puncak sihir inilah. Puncak sihir yang pertama sekali adalah dengki. Dengki ini berlaku, dengki bukan saja dengki ini berlaku di mana-mana. Sesama adik-beradik yang berlaku, sesama ipar-ipar miras pun berlaku benda ini. Jadi disebabkan dengki inilah dari jumpa momo pasti sakit. Kemudian yang kedua tentang cemburu. Oh, ya, cemburu lagi banyaklah pejabat pun ada di mana-mana pun ada ini. Kita pun paham sendiri ada cemburu tadi kan. Tapi mungkin di perpustakaan tidak ada kan. Alim ulama semua sana itu. Yang tiga membuang ilmu. Empat salah sangka. Salah sangka ini pun jiran-jiran. Mungkin sesama office pun dia bilang, mana bisa punya file itu, dia bilang, mungkin dia yang kasih hilang. Nanti kok saya pergi jumpa momok nih. Soalnya jumpa momok sakit dia, padahal dia yang letak di kereta, dibawa kursi lagi gitu letak. Pasti kasih salah orang, salah sangka. Kemudian sama-sama jiran pun salah sangka. Banyaklah, inilah masalah puncak sihir ini, masalah penjagaan, masalah kita masalah penjagaan ini ada ditayangkan di TV itu yang dia sihir yang penjaga-penjaga. Mana kamu nampak kan? Yang tobat, dia bilang pintu tobat. Pintu tobat tuh kan ada kan itu pintu tobat. Jadi dia masalah penjagaan ini dia sebelah saja, tapi di sebelah ini dia tempat sebelah dia ini ramai orang pergi makan bertimbun, tempat dia 1, 2, 3 orang jalan. Jadi dia tunggu begini. Nanti kayak gini. Dia pergilah jumpa momo. Kemudian dia sihir dia punya rekan jaga yang di sebelah lah. Yang keenam rebutan pangkat kerja. Ada berlaku aja tuan di sini. Orang ini. Tentang siapa yang rebutan lelaki atau wanita. Hai. Ini banyak betul nih. Banyak nih. Mat, ada kan yang berlaku mat masa bujang? Ada nih kan? Rebutan laki atau wanita, rebutan harta pusaka ini paling banyak sekali di kalangan adik-beradik sendiri, saudara-saudari sendiri. Macam mana dia boleh supaya dia sihir ini? Kadang-kadang sebenarnya ini adalah hasutan daripada kadang-kadang adik-beradik ini oke. Tapi suami ataupun istri adik-beradik tadi itu yang mulut diam aja. Jadi kita mesti kena kawal bilang ini wasiat bapak kan? Oh diam saja, tapi mesti. Hasutan daripada istri ataupun suami, hasut, begaduh, lepas bila begaduh, kita tapi kadang-kadang mungkin tanpa pengetahuan adik-beradik tadi kan istrinya yang bikin pabomu ataupun suami tadi bikin pabomu pas sakit supaya kita yang dapat ke kereta, kita yang dapat ke tanah, semua kita dapat. Yang berlaku itu rebutan harta pusaka itu. Yang kesembilan ini menguji kehebatan ilmu sihir yang dituntut. Nah ini berlaku kebanyakannya di kedai-kedai lah. Oh, di kedai-kedai ini tuan. Dia duduk-duduk di sana kan? Dia duduk. Dia ada ilmu sudah menuntut. Keluarga lepas ada sebut apa atau nggak makan-makan kan itu orang dari jauh. Dia baca-baca mantra. Dia bilang, malah pas jatuh bak pecah di sana. Oh, jadi sudah punya ilmu. Nah ini dia try dia punya ilmu itu pada asalnya adalah bagus mungkin menurut dia itu ilmu itu bagus. Tapi disebabkan karena dia gunakan ilmu itu untuk menguji ilmu itu dari katakan nama dia sihir. Ilmu itu tidak bagus. Yang ke-10 mencari untung dengan upah sihir. Ini banyak berlaku dengan orang-orang Sabah, tok bomo. Yang 11 membantu walaupun dengan ilmu yang salah, tidak boleh doa puncak sihir semua itu. Pada ilmu ada ilmu kebatinan yang bagus. Ada yang bagus, contohnya ilmu tenaga. Ilmu orang bilang ilmu ilmu tenaga batin kan
Salah sangka ternyata itu ilmu batin tuh, maksudnya ilmu batin yang mungkin ritual daripada pernafasan dia tadi, dia boleh menghasilkan suatu aura yang boleh membantu ataupun boleh membantu orang yang sakit ke ataupun apa-apalah. Jadi ilmu tadi itu bagus, tapi disebabkan karena dia membantu orang tuh, ilmu itu jadi salah satu itu. Nah, cara menjadi ahli sihir. Siapa yang mau berminat untuk jadi ahli sihir? Cara menjadi ahli sihir. Yang pertama sekali itu adalah keturunan. Siapa yang keturunan dulu, yang keturunan ini yang nenek moyang lah, macam di Sabah ini kan ramai yang siapa pun ada. Dia keturunan yang dia ada jin, dia ada simpan. Orang panggil gimbaran lah, kita tahu ada gimbaran kan, sampai dia boleh angkat traktor, sampai dia tulak itu kayu balak begini sudah jatuh. Tiba-tiba malam itu dia bermimpi, didatangi oleh dia punya mama ataupun dia menyerupa makhluk yang alim-alim, dia pakai apa itu, serban, dia pakai jubah. Terus dia bilang, "Assalamualaikum nak." Dia bilang mula-mula sekali dia suruh ke sana, "Kamu mesti kena sentiasa sembahyang, kita pun dengar." Ya. Kemudian akhir tidak bagi, kau amal ayat ini, begini. Dapat lagi kita ayat tuh. Dapat ayat tuh. Bila kita dapat ayat tuh, kalau kita gunakan cara yang untuk ke arah yang kebaikan mungkin oke lah. Tapi kalau tiba-tiba kita lakukan jalan yang salah, itu yang sebabkan kita itu menjadi ahli sihir. Tiba-tiba dia boleh buat apa itu, dia boleh tolong orang, pasti dia buat macam-macam yang tidak bagus lah. Sebagaimana kita sebut yang sana yang di awal-awal tadi itu. Yang kedua melalui mimpi. Ketiga amalan seru. Empat amalan seni bela diri. Kelima melalui pertapaan. Pertapaan ini dia biasa orang selalu bertapa ini. Ada dua sebenarnya konsep pertapaan ini. Satu untuk dia mendapatkan jin ataupun untuk mendapatkan khadam. Yang kedua ini untuk menguatkan dia punya apa tuan? Menguatkan dalaman dia. Menguatkan kita punya sebab dalam perbuatan Islam ini dia perlu juga pertapaan nih untuk menguatkan dia punya kekuatan itu. Sebab dia kalau menjadi seorang perawat, dia akan berhadapan dengan benda-benda begini. Kalau tiba-tiba di rumah kau pergi lewat orang, bila kau balik di rumah dia ada ikut kau tunjuk begini muka. Wow, begini, begitu. Kan? Jadi ada yang pertama, ada yang tujuan pertapaan ini selama untuk mendapatkan khadam. Tapi selalunya orang yang sudah bertapa ini memang hebat, ini bisa dia punya, memang bisa lah. Orang bilang itu lidah masin ya. Saya beli toilet itu dia di puncak Gunung Kinabalu jadi. Oleh pertapaan berguru dengan ahli sihir. Boleh nggak berguru dengan ahli sihir? Boleh nggak Malik berguru sama ahli sihir? Belajar boleh, amalnya. Hah? Ya, ada yang mengatakan sebagian yang mengatakan bahwa boleh kita belajar sihir itu, kita belajar kan? Kita cuma untuk tahu saja, tapi jangan kita amal. Ini kita belajar Bismillah. Terus jadi cepat betul dia punya tindak balas tuh. Kita baca dia belajar terus dapat tuh. Nah, 7 meniru tanpa berguru. Oh ini banyak lagi. Ini banyak mas. Tengok ada yang meniru tanpa berguru nih kan. Sampai gila isi pun ada tuh. Meniru tanpa berguru. Kamu tahu meniru tanpa berguru ini macam mana? Contohnya ada satu buku kan. Contohnya mungkin bapak-bapak kamu dulu ada simpan satu buku. Berupa apa itu ilmu-ilmu dulu. Sebab ilmu-ilmu ini kalau ilmu di banyak, ilmu batin di banyak daripada ini disebut saja yang pertama jindullah, ada yang disebut jindullah, ada yang disebut wali suci, ada yang disebut setrom, ada yang disebut susunan rahmat, ada yang wali abjad. Itu semua adalah amalan-amalan seru yang bila kita berguru kita boleh bersirat sendiri. Dia baca-baca, mula-mula itu Fatihah itu lah. Dia syahadat dulu, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna rasulullah, pasti dia baca Fatihah. Pasti dia baca, masuklah ayat Jawa tuh. Masuk ayat Jawa ataupun ayat Bugis lah. Kebiasaannya, sebab saya tengok, jangan marah, sebab saya tengok yang Ustaz Yunus punya tuh, dia ajar jindullah. Saya tengok dia punya buku, tengok bahasa Jawa semua. Tapi bila akhir dibawa dia tuh, yang saya mahu main kungfu. Main kungfu lah tu. Kungfu betul-betul. Kebetulan saya mau main silat patani. Keluar silat patani.
Mau minta silat apa saja keluar tuh silat itu. Mau menari pun sudah boleh menari. Sebab ilmu-ilmu ini daripada Jawa dibawa ke Sabah. Apa lagi? Ada sekolah dulu atau dibuat menjadi pengalaman, jadi ada di sini ya kan. Nah. Ada dong gelar silat, yang silat bayang. Makanya silat bayang yang kalau bagi tahu kalau macam main silat bayang, memang jelas dan apa dia punya shot-shotnya silat. Dia syaratnya baca Al-Fatihah tapi dalam kebalik. Baca Al-Fatihah dalam itu tidak betul. baca dari ujung ke awal. Tapi jangan kamu heran lah, yang ilmu-ilmu yang saya sebut tadi itu kebanyakan kiai-kiai di Indo ada ilmu begitu, ilmu jendumbo, ilmu al-suci, ilmu sunul rahman. Sebab ilmu-ilmu ini dulu orang gunakan untuk berperang dengan orang-orang Belanda zaman dulu. Dan ulama mengatakan bahwa boleh ilmu pada masa itu. Ada yang boleh jadi harimau, ada yang boleh jadi monyet. Monyet itu orang berperang dulu, ada yang boleh jadi harimau. Bukan bila dia jadi harimau betul-betul. Harimau betul-betul, tapi bukan dia jadi harimau lah. Harimau itu masuk, tapi harimau bentuk cara gaya dia semua tingkah laku macam harimau. Itu yang kadang-kadang sinapang orang-orang Belanda timbak benda menutup. Nah, ada yang jadi monyet itu kan dia daripada pokok sebelah pokok dia boleh lompatin pokok manusia, luar biasa kan? Luar biasa, jin ini dia boleh bergerak cepat. Itu jadi begitu. Jadi menang di Indonesia menang itu dengan peperangan. Itulah sebab di sini di Malaysia dibilang kan, di Malaysia ini tidak boleh disebut merdeka sebab di sana itu orang bukan menang dengan merdeka, berperang. Dia menang pergi di sana di London, dia bilang pergi minta kemerdekaan. Nah, jadi itu yang orang itu kita puas hati itu. Jangan marah lihat. Orang itu amalan ahli sihir. Nah, ini masih semua kita sudah tahu lah. Oke, amalan ahli sihir ini amalan suruh nama jin atau syaitan. Siapa jin yang pertama sekali zaman Nabi Muhammad? Siapa jin yang masuk? Nama jin yang masuk Islam. Habib Hud nama dia. Nama jin yang mula-mula masuk Islam zaman Rasulullah, yang Rasulullah dakwah itu adalah Habib Hud. Jadi kalau kamu jumpa tok bunga-bunga itu kan dia sebut-sebut ya Habib Hud, dia bilang itu. Itu dia sebut, dia suruh nama jin. Nah, pelik-pelik. Mula-mula sekali kebiasaan begitu lah tok bila dia baca Bismillah, dia baca adalah Bismillahirrahmanirrahim. Bila ujung-ujung dia tu pelan sudah. Sebab dia mentera yang syirik-syirik sudah. Yang kedua amalan menghina Al-Quran. Menghina Al-Quran ini macam mana tuan? Kebiasaan ahli sihir ni kan, dia akan ambil Quran itu, dia akan tulis ayat Quran itu dengan darah haid wanita. Itu cepat betul dia jadi sihir itu. Dia ambil darah haid wanita, minta maaf saja lah. Dia ambil darah bulan tuan, jangan tulis ayat Quran tadi. Itu cepat betul tu. Kemudian itu yang Quran tadi tu, dia ikat di telapak kaki kan. Dia pergi berjalan di tandas. Tahu apa itu tandas? Macam tidak paham dia tandas tu. Jadi dia menggunakan barang-barang busuk dan kotor. Apa yang barang-barang busuk ni? Lumpur. Nah, kemudian keempat amalan korban binatang atau wadah manusia. Korban binatang. Kebiasaan ni kalau kebiasaan jin suka betul dengan korban binatang ni. Kadang-kadang dia minta ayam, kadang-kadang dia minta lembu, kadang-kadang dia minta kambing. Jadi inilah amalan dia ni. Senang tu. Ini sihir dia terjadi. Dia korban binatang lah, ataupun manusia. Korban manusia ini pernah berlaku dengan siapa? Siapa itu si Mona Fendi itu kan? Oh, Mona Fendi itu. Itu sampaikan dia di jil pun dia boleh keluar daripada jil lagi. Didapat ilmu hitam Mona Fendi itu. Nah, amalan korban binatangnya, jangan sekali-kali apabila berjumpa dengan bomo, kasih dia satu ekor ayam, kasih dia satu ekor kambing, kasih korban. Kalau ada bomo yang begitu kan, jangan kita sunai ya. Sama ada ayam, kambing ataupun apa sajalah jenis binatang. Jangan kita sekali-kali kita menunaikan hasrat yang disebut oleh tukang bomo tadi itu. Yang kelima, amalan luar tabi'i. Amalan luar tabi'i ini macam mana tuan? Dia homoseks. Dia betul lah, lesbian. Itu amalan ahli sihir juga tuh. Dia lesbian. Itu liwat tu.
Karena menggunakan ayat Al-Quran secara terbalik, dengan sebalik itu Al-Fatihah. Itu cepat betul dia jadi ahli sihir. Nomor 7 ramalan bintang. Nomor 8 amalan jampi tapak tangan. Amalan jampi tapak tangan kamu tahu kah? Bingung. Tahu kah Rafi? Jampi tapak tangan. Yang begini tuh, dia tebal tuh. Dia tilik lah. Amalan jampi tapak tangan kan begini, kalau selalu begitu tempat Cina gini. Jampi-jampi itu bagus semua, bagus. Nomor 9 amalan wafak. Wafak ini betul-betul banyak nih. Kalau kamu pergi di kedai-kedai India kan kamu tengok tuh wafak orang betul di sana. Wafak apa? Wafak ini yang orang, tapi kadang-kadang wafak ini ada yang orang tulis ayat. Itu mayat tikillah dia itu. Wafak itu. Dia kan tempat-tempat tinggi. Ada ayat yang rapat-rapat tuh. Jika wafak lah itu tidak boleh buat begitu sebenarnya. Kalau bilang cincin wafak, itu pun ada satu jenisnya, ini cerita betul lah. Wafak juga. Cincin, dia boleh kasih dia punya penyakit macam karena gigit yang serangga itu kan, busuk dia dari hilang. Itu apa? Wafak, dia bilang cincin wafak. Ya ada. Siapa pernah nampak tuh Saya saya? baca-baca apa-apa dikasih begini kan. Yang kalau kena gigit serangga yang mungkin bungkak. Terus tumbuh lah. Tidak. Dan jadi terus tumbuh lah tuan. Tidak, dia hilang. Tumbuh terus. Jadi macam mana itu sih? Itu ada jin bet. Ada jin tuh. Jinnya ada jin. Jin gitu tumbuh. Ada jin tinggal di sana. Saya pernah nampak juga satu orang tuh. Dia ambil ada ilmu tuh kan dia tulis di dalam cincin dia tuh kan dia tulis sana Hamim Ain Sin Qaf Kaf Haya Ain Sad. Di dalam cincin dia itu yang Dalam cincin ada ayat Al-Quran, betul. nggak ada. Itu sebenarnya benda begitu. Iya. Tapi ayat Al-Quran. Kalau ikut yang paling kuat betul Tuhan nggak boleh bet sebenarnya. Tidak. Cuma kita pakai cincin ini sebagai simbol ikut kita ikut sunnah Nabi saja pak. Tapi kebanyakan orang guna cincin gitu kan. Itu kebanyakan kadang-kadang dia guna untuk jadi penggerun ada cincin yang macam itu. Tapi itu dia macam seolah-olah dia kalau pakai cincin begitu dia memelihara kita betul. Memelihara ada jin yang sana yang memelihara kita. Cincin-cincin yang besar-besar itu kan ada jin tuh di dalam dia. Itu lain. Cincin gembira. Kalau sekiranya dia ambil cincin itu dia letak jumpa bomoh lah pas jin dalam situ. Yang ke-10 amalan menggunakan barang yang pernah dipakai. Contohnya spender. Spender itu kan. Spender satu baju kita lah. Amalan ahli sihir kebiasaannya dia mesti ada benda-benda begitu. Macam tadi Rasulullah itu kan yang amalan ahli sihir itu mesti ada rambut, mesti ada baju. Kalau ada baju itu dia bawa di dalam satu ritual dia tuh kan dia akan baca-baca ini saya begini itu Gambar. apa ya? Itu gambar pun begitu orang sihir juga tuh. Itu yang bahaya itu. Nanti insyaallah nanti di ujung ini macam mana kita mengelak sihir insyaallah. Jenis-jenis sihir. Itu kalau kita pilih jenis mau 10,5 sebenarnya. Biarlah. Nanti bagi ijazah terus. Jenis-jenis sihir nih teman-teman. Ini yang kita kena paham nih, sebab dia punya simptom-simptom sihir ini. Apabila berlaku sihir ini, kita akan beritahu dia punya simptom-simptom di badan kita ini. Jadi bila kita rasa macam seolah-olah macam karena simptom bukan pergilah jumpa dengan orang-orang yang pakar dalam perubatan Islam. Jangan kau pergi jumpa terbomo maka bahaya teman. Yang pertama sekali sihir sifat anggota. Sihir penyakit anggota badan. Sihir penyakit anggota badan, tiba-tiba aku punya tangan lungu ataupun kebas. Tapi kalau yang tangan kita pun beli kebas juga kalau lama begini kan kebas juga tuh. Tapi kita tidak buat kerja berat, tidak buat benda yang boleh melumpuhkan lah kan, tiba-tiba kita punya tangan ini sakit. Sihir penyakit anggota badan sakit kan, kita coba pergi dokter dulu lah. Tanyakan apabila dia tidak nampak, baru pergi jumpa orang yang pakar dalam perubatan
perbuatan Islam. Macam selamatlah perkara perbuatan Islam. Yang kedua sihir majnun, gila. Ini sifat-sifat dia ya, sifat anggota badan itu. Yang ketiga sihir lemah badan. Keempat sihir rendah diri. Ya rendah diri saja. Nomor 5 sihir bisikan. Jadi di kampung saya sihir bisikan ada nih. Dia kalau dia di dalam rumahan dia beli sihir bisikan ini dia macam Kita dengar-dengar. Nih loh gitu ya. Soalnya begitu lah. Sihir bisikan loh. Ya orang bisikan loh. Sihir hubungan. Yang pertama sihir perceraian. Kedua sihir penghalang pernikahan. Ketiga sihir ini ya kita. Ketiga sihir pengasih. Keempat sihir jerut. Kelima sihir istihadah. Istihadah dia tidak keluar-keluar. Bulan-bulan sudah tidak mulai keluar sihir dia. Yang ketiga ini hinopsis. Sihir tipuan pandangan ataupun sedap mata. Yang kedua pukau. Oke, ini dia punya uraian dia. Dia punya simptom-simptom. Atau apa itu simptom dia? Tanda-tanda. Simptom itu tanda-tanda. Sihir penyakit anggota badan. Oke, sihir penyakit anggota badan ini tanda-tanda jaga. Tengok kalau salah satu simptomnya ada di tempat kita, maknanya kita ini kemungkinan ada unsur-unsur terkena sihir. Tapi pergi jumpa dokter dulu lah. Yang pertama tanda-tanda jaga itu pertama lumpuh atau masalah saraf. Kita lumpuh atau masalah saraf menyeluruh anggota badan yang tertentu lah. Kita rasa macam belum saja kita punya. Coba-coba kita punya kaki pun macam dia punya urat pun macam belum saja lah. Tapi jumpa dokter lah dulu. Kan bila kau bangun pun sakit sebelah belakang nih. Contohnya begitulah. Pergi jumpa dokter dulu. Kalau dokter bilang ini tidak apa-apa ini. Ataupun ini sebab malam Jumat ini dia bilang malam Jumat. Paham sajalah. Berdua hilang panca indera. Buta. Hilang panca indera ini kita punya pandangan lah. Tiba-tiba kita tidak jelas pandangan kita. Kalau rabun kan itulah kena jumpa dokter dulu. Kenapa? Kita bukan sama-sama pandangan kita di sana. Tengok, si Raplika, si Nazir ini. Ada 3 begitu. Wah, sama kan? Itu hilang panca indera lah. Penyakit yang ketiga penyakit klinik yang tidak sembuh dengan rawatan modern seperti gatal. Oh, ini gatal nih. Seperti macam ini gatal-gatal bukan sihir bukan. Yang macam kita garu-garu kan? Macam kalau ada kegatalan kita tuh kan, kita garu-garu, pasti kita pergi dokter, kita ambil obat, dia sembuh sekejap. Dia datang lagi, dia datang lagi, balik dia datang. Padahal itu sembuh, maknanya itu kita karena sudah coba perubatan tradisional. Perubatan apa itu? Perubatan Islam. Coba-coba, mana tahu Sri Selamat baca-baca Fatihah kan dia tiup saja, tidak gatal sudah itu. Sampai gila-gilaan lagi. Yang keempat campak, sopak, migren, kudis. Nah, ini semua adalah simptom-simptom dia lah penyakit anggota badan. Kalau kita pergi dokter,